thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, khosung khat a chapang mangji thusim ihin sei diu ahi. Hiche thilsoh hi 1983 kum a hung kipan a tuni chan a koi khutnung, ipi khutnung ahi koiman ana kholdoh jou lou ahin. Hiche thilsoh hi Karnataka Pavagada kiti kho a thilsoh ahin. Chubang chun 1983 April lha a thilsoh masapen ana seiju hitin. Hiche khosung a hin nupa khat cha ni neilai bep ana umin. Chule achate niu chu numei le pasal ahin. Hiche nupa teni chu khokeng lam tah in acheng lhonin sun tengle amanin na atong ji lhonin. Achate ni chu anatohna komin akichepsah ji lhonin. Ni le lha ahung chen jan khat hi amani nupan jong achate ni a imutsah lhonin. Janlam nidan 10 lah hin amani jong akicholdo lhon tan. Phat ahung chen jan ahung kichai jin jingkho ahung vah kit tan. Amani nupa jong natong mi ahi lhon jeh chun, jingpi matah nidan 5 val lah hin akithoudoh lhonin ahile achanu numei chapangnu chu lupna chungin ana um tapon. Hiche phat chun amani jicha jong alunggim lhonin insung ho lupna noi touna noi ho ahol le lhonin, inpang sese jong ahol lhonin hinlah achanu lhon chu amu lhon tapon. Apotdoh ti dingin jong kot jong akihong pon. Min ahung guh hijongle akagin mi husa gin beh ajah lhon ding ahin. Hinlah hiti ho chu ima aja lhon pon. Hiche chungchon a chu lupna khat a lumkhom ahiuvin. I ati le achanu chu asuhna kihelouva mang jeng thei ham lungdon umtah ahin. Hitia holna theichan ahol lhon a amu joulou hel lhon phat chun, khosung mi inkom vel ho ahetsah lhonin, chubang chun ajaphachan chun adel phei jun, kol ho thududu toh khosung chun, amun munin hiche thu bou chu akisei tan. Phat ahung chen hiche chapangnu man chu ni ni alhing tan. Khosung mi hon jong holna theichan ahol un hinlah hiche chapangnu vang anung thu ana kisei tapon. Chubang chun ni ahung chen hiche chapangnu man jou ni nga jou hin khosung chun numei chapang khat ahung kiholmo kit tan. Hiche chapangnu chu anu toh bouseh in a um ahin. Anu chun achanu chu insunga a imutsah aman insung asuhtheng ahin. Hitia insung asuhtheng jou phat chun achanu kom lam chun ache phei jin ahile achanu chu lupna a chun ana um tapon. Hinlah hiche a hin chapangnu chu avon jouse akidalhan. Hiche jong chu anun alupsah alup bangbang chun ana kikoi jin. Hiche ho anun ahin mu a chun akichat toh lunggim toh ahung peng ja in. Hiche nu pen gin min ahin jah uva chun adel phei jun mihon hitobang thilsoh agamudoh uva chun koima alunggim lou aumpon. Mi bang khat in thilha hidin asei jun. Abang chun ngeiho khutnung hidin jong agingchauvin hinlah hiche chapangnu chu athisan vat khat jeng jong akimudoh pon. Hiche chungchon a chu akoma um jing anu jengin jong ahepon. Aman thil gin jong ajapon. Achanu kagin le husa gin himhim ajapon. Chubang chun hiche ni hin apetpet in khosung mihon ahol kit un. Khosunga in jouse jong akhol un ajeh chu amahon khosung mama chu chapang that um ham tia aginmo ahitan. Hitichun phat ahung chen nilhum kon ahung lhung kit tan. Hinlah hiche chapangnu jong asuhna akihe tapon. Hiche ni a kon chun khosung mi jong kiging jingin aumun. Koiman achateu chapang ho jong lungmongin a imutsah ngam tapon. Achen achan uvin akipui jun. Hiche chungchon a chun kho ahung thim a kon le koima apotdoh aum tapon. Ama ama in chen aumun kot akikam tup chet un. Kholai leng jong aum ji tapon khosung chu agimnei chom lheh jeng tan ahi. Phat le ni ahung chen hitia chapang ni aman chun ni phabep ache tan. Chule aphat sen ana hol un hinlah mudoh jou ana hitapon. Phat le ni ache bang chun lhakhat tobang hitobang thilsoh chu ana um kit tapon. Hinlah lhakhat jou hin numei chapang khat ahung mang kit tan. Chubang chun jan khat hi hiche khosunga nupa khat hi cha thum nei aum lhonin. Achateu chu pasal ni numei chapang khat ahin. Hiche numei chapangnu chu aneo nalai jeh chun amanin aluppi lhonin. Alen teni chu achom jep amani kom maman alupsah lhonin. Hitichun jan kichol din alumun phat ahung chen jan ahung kichai jin jingkho ahung vah kit tan. Jingkho ahung vah phat chun amani nupa jong akithou lhonin achateu chu um jing hinauvem tin ave lhonin ahile abonuvin akimche un. Amani koma lum chapangnu chu pon ana kikhu khumin. Nomtah in a imu nalai jin. Hiti ahijeh chun amanin jong pon chu aladoh deh lhon pon. Imu nauvinte ati lhonin amani akithoudoh lhon tan. Phat che bang chun pasal chapang teni jong ahung thou lhonin. tol a chun alhai le lhon in akichem lhon tan. Hinlah naonu chapangnu vang nomtah in a imu nalai jin. Nidanga jingkah seh a kap jinu chu, hiche jingkah vang hin thipbeh chan alumin ahusa gin himhim akija doh pon. Anu le apan jong insunga toh ding bol ding ho asuhtup lhon phat chun, anu chu achen achanu chu aga pomdoh gon. Hitichun aga chen pon chu ahohdoh in ahile achanu ana hisah chu ana hitapon. Gukang keu ana hitan. Hinlah hiche gukang chu thisan neocha jong anat pon. Akum kuma kikoi gukang hile akilom in. Hiche thil agamu a chun ahung pengin akap in kichatah in tol lamin ahung lhaidoh tan. Hiche phat chun ajipa jong alhailut in agaven ahile lupna chunga lum achanu ana hisah chu gukang keu ana hin. Hiche phat chun ahusa gin u chu ngaingam ahitapon. Hitia ahusa gin u khosung min ajah phat uva chun adel pheijun agaveuvin. Hiche ni vang hin amu jouse alung u adongin kidang asauvin koima apao ngam behseh jong aum tapon. Hitia thilsoh lamdang tah ahung um phat hin, doi le aija kichem, black magic bol ho khutnung hidin agingmouvin hiche jeh chun khokom ho phatechan akholun. Hinlah hitia doi kibolna mun le ginmo thei ding ima amudoh jou pouvin. Hiche nia kon vang chun khosung chun koima alungmong tapon, mi bang khat chu hiche khosunga kon chun ajamdoh un. Khochom munchom jon jong aum tan. Hitobang thilsoh ahung um jing phat chun amahon jong thempu ho akouvun. Chubang chun thempu khat hiche khoa chun ahungin, aman jong abol theina ho mangchan kholdoh tei ding atin doi asam jin, khopam lah dung hin kithoina abol jin. Hinlah hitia abol ni li chan ni geijin ipi thil ahi ding, koi kichepna ahi ding ima ahedoh jou pon. Hijeng jongle thempupa um sung chun hitobang thilsoh ana um khapon. Thempupan jong akholdoh jou lou ding akihet phat hin khosung mi komin ngaidam ana kithumin, hiche jou chun khosunga konin ana pot tan. Chubang chun phat ahung chen hiche thempupa potdoh jouva kon chun chapang mang ahung kipan kit tan. Sun khat hi hiche khosunga LP school kai lai ho ahung mangin, hiche chapangnu chu room sunga atou pet uvin a imu lhun. Aloi hon itobanga asuhkhah got vang uvin athou tapon. School kikhen ding ahi phat chun anu apui din achen achanu chu agaven. Anu room sung alut chan chun achanu chu angai ngai bangin amun. Hinlah akom agalhun a pom ding tia aga tuh phat chun, achanu chu avon keu ana hitan. Hiche phat chun anu jong khatvei ahung pengin ama jong amunin khohelouvin akijam den tan. Hitia minu khat pen gin akijah phat chun, aja phachanin adel pheijun khosung mi chu alungdong lou akicha lou koima aum tapon. Hitia school kai lai ho kisan ahung man phat chun, school kai jong aum thei tapon. Anei jou jep bel ding nei ho vang hiche khosunga kon chun ajam jam jeng tan. Hinlah mi bang khat chun khosung adalha nom pon. Ipi kitoh jongle ipi dinga khosung kidalha ding ham tia tin le ha athouvin apangun. Hitichun hiche ho beina ding chun niseh in akithoijun a Pathen u aphat seh in ahouvun. Hinlah chapang mang chu khatvei vei le aum jing jin. Hijeng jongle hiche chapang mang ji ho chu numei chapang bou ahi jin. Pasal chapang vang amang khapon. Phat le ni che bang chun ajo jo nan hiche thu chu police ho ahetsah un, police hon jong nasatah in kholna aneijun. Chapang mang ho gu le chang ho jong vetchilna aneijun. Khosung vel akom lah ho jouse jong aphat seh in akholun. Chule duty jong apo jiuvin police ho um sung jengin jong chapang mang aum jingin. Hinlah koi hunga ahung guh ji ham? Husa gin mi hung gin le chapang mang ho kagin. Apen gin himhim akija ji pon. Hitichun ahin kholun kum khat lam akhol nung uvin jong kholdoh jou ana hipon. Hiche chungchona chu chapang mang ji ho chun hoilai asuh jiu ham ti jeng jong ana kholdoh jou pouvin. Kum le lha ahung chen hiche khosung chun numei chapang alhom lheh tan. Ajeh chu amang ji ho chu numei bou ahin. Hiti ahi jeh chun numei nao chapang nei ho chu lungmonga um aum ji pon. Kacha itih le amang dem tia hinkho mang ngen ahin. Hinlah kum ahung che bang chun hitia chapang mang chu ahung lhom dom tan. Amavang, khatvei vei le amanga aum jing jin. Hijeng jongle masanga bangin vang anu apa toh aum khom pet, alup khom pet hovin vang ana mang ji tapon. Hiti ahi jeh chun koiman chapang achangin aumsah ji pon, achena chan uvin akipuijun. Koi tobang achate ve phalou insunga achanga imutsah a dalha aum kha le vang, hetman louvin ana mang ji tan ahi. Chubang chun hiche thilsoh hi tuni chanin koi khutnung ham, doibol ho kichepna ham, thilha kichepna ham, mihemte hetnan akholdoh joulou thil kidang khat ana hitan ahi. Thusim akichai tai.